aja di sini aja deh. Suara manusia apa bukan sih? Suaranya makin keras lagi. Ah. Buka. Kirain tronton masuk rumah. Tahu nggak jam berapa? Ini sudah malam, Silva. Kalau nyanyi jangan kenceng-kenceng, orang pada tidur. Tapi Silva nggak nyanyi, Om. Silva, kuping Om masih sehat. Suara kamu itu nembus ke kamar Om. Suaranya begitu kayak lagunya babi hutan. Tapi bener deh Silva nggak nyanyi, Om. Swear. Oh, berarti suara napas Silva kekencengan. Coba kecilin dikit. Ih, bukan suara napas Silva juga, Om. Kok makin kencang ya suaranya? Coba Om dus aja. Siapa tahu nanti ketahuan di mana sumber suaranya. Om, Om ngapain? Kan ngendus suara. Aduh, suara itu bukan diendus, tapi didengar. Om gimana sih? Kan Silva yang nyuruh. Dia mau Mur, gue dari tadi mikir, Mur. Iya. Dengar suara ini kok merinding ya, Mur ya? Iya, Le. Ini aku juga jadi merinding, Le. Apa jangan-jangan ini suaranya Pak Diki lagi latihan pidato? Oh, nggak mungkin, Mur. Kalau Tuan Darling latihan pidato itu nadanya minor. Oh, minor. Iya, kalau ini mayor. Oh iya, iya. Le, lihat Papa caturnya bergetar, Le. Mungkin ini di stylenya mod gitar, Mur. Mau pakai ringtone. Emangnya HP di silent apa? Le, apa ini? Oh, bukan. Ini bisa bergetar begini, Mur? Iya, ya. Kenapa ya? Mur, Iya. lu inget nggak? Kenapa? Hari ini pas banget 7 harinya meninggalnya Pak Momon. Kamu jangan mengada-ngada, jangan bikin aku takut. Gimana mengada-mengada? Orang gue juga takut. Aduh, Mur, jangan-jangan. Jajan apa? Oh, Jangan-jangan. jajan apa? Orang lagi takut mau dipegangin. Siapa yang megangin kamu sih, Lip? Oh, bercandanya jelek. Silakan dong. Ayo. Suara apaan sih dari tadi ganggu banget. Beres. Suaranya dari pintu ini nih. Ayo. Aku lagi ngagetin aja. Non Siva juga bikin aku kaget kok. Lagi udah malam ini kenapa nggak tidur, Non? Gimana bisa tidur, orang tugasnya belum beres. Gara-gara suara ini nih. Ganggu banget dari tadi. Ini tuh suara hantu. Mendingan Non Siva buru-buru tidur aja udah. Suara hantu apaan? Orang suara pintu. Ayo. Oh, jangan-jangan ini ada suaranya Eyang Uba. Bukan, suara pintu. Eyang Uba. Pintu. Lah iya, Eyang Uba kan ada di dalam. Di dalam pintu. Dalam kamar, Non. Aman,
Aman, aman. Aman apaan? Cium coba. Bau ih. Emang bener suaranya ini mirip suara almarhum Pak Momon? Saya yakin Tuan Darling, ini suara almarhumnya Pak Momon. Soalnya waktu semasa hidup, ini suaranya kayak gini nih. Kapan kamu dengar? Waktu waktu main sama anaknya, lagi mainin mobil-mobilan. Suara Pak Momon? Suara mobil-mobilannya. Yang kita bahas itu adalah Pak Momonnya, bukan mobil-mobilan. Ya kalau Pak Momonnya meninggal, mobil-mobilannya juga pasti ikut meninggal. Habis baterai, Sule, bukan meninggal. Ya sama lah meninggal. Beda. Sama. Beda. Sama. Ya udah sama. Beda dong. Masa disamain sama mobil-mobil. Ya Allah, mur lu kegedean mur. Sekarang siapa tahu siapa biang keroknya. Mur. Aduh, Mur. Lu kegedean sih. Maaf deh. Sebelah ketemu Pak Mur. Siapa yang siapa? Jadi ternyata itu adalah suara ngoroknya Eyang Uwa. Oh. Shh, lebay lu. Beneran. Masa ngoroknya sampai bergetar semuanya begitu? Ngaco lu. Gak percaya. Au. Ini sakit banget kupingku, gak kuat dengerin ya. Kalau sakit dengerinnya jangan pakai kuping, pakai hidung. Kalau hidung itu namanya mengendus, bukan dengerin. Kan lu biasa ngendus. Lah, gebuk aja Mur, kakinya Mur, biar bangun. Jangan dikepuk. Kalau nanti dia bangun, dia akan ngamuk. Kita yang berabe. Dikuncang-kuncang aja. Oke. Kok suaranya makin kenceng? Wah, kayaknya nih tongkat pas banget sama volumenya, Mur. Jadinya kenceng. Coba sebelah bawahnya. Siapa tahu biar volumenya kecil. Lu aja lu makin kenceng. Lu yang kenceng-kenceng. Lu sono, ya. Biar tengkurap. Oh ya. Iya, enak. Ini aku mau dorong. Diam dulu. Gue panik. Panik nyusahin. Diam dulu. Bismillah. Ya, berarti diam. Ayo dong. Kuat. Bunyi lagi. Suruh pakai ginian. Siapa? Kamu pakai helm ya? Kok pakai helm sih, kayak pakai naik motor aja? Silpa, kan Om Sule mau bangunin Uwa. Nah, Uwa ini kan kalau dibangunin suka mukul ke sana kemari. Om babi buta, takutnya ada pukulan jarak jauh kena ke kita. Kalau pakai ini kan, membak. Iya ya. Tapi berarti yang wah hebat banget dong bisa mukul jarak jauh. Oh iya, tapi ya nggak jauh-jauh amat. Kurang lebih ya sejengkal lah. Sejengkal? Kayak gini dong. Wah, super hebat kayak Uwa bisa mukul jarak jauh. Eits, gak boleh balas. Ayo helmnya. Aduh. Om, kok panas sih? Helmnya belum pakai AC. Aceng. AC.